30 đô bên mất cho nhân 30 đô khan phô làm chơi cắt cho sao đấy. Bạn này bọn con như khó là cứ đã ra thua một hộp và 30 đô. Và lấy từ mặt cái quạt cho tới Atka thang của bác. Thuật. ក្រុមហ៊ុនកាយក្រុមហ៊ុនជំនួយព្រមិត្តកំពុងតែស្នើបង្ហាញផ្សាយផ្ទាល់បាទរបស់អង្គភាពសាព័ត៌មានFreshU មករាមីមកមកនេះពោះផងដែរដែលមានករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍រថយន្តឡានបូគីនីបាទបើបើកបុកបាទជាមួយនឹងម៉ូតូបណ្ដាលឲ្យបរិមាណអ្នកស្លាប់បាទតាមម្ដងនឹងផ្លូវសាព័ត៌មានហើយជាយឺមកទីខ្លួនបាទយករថយន្តមកប្លង់ចោលនៅត្រង់ចំណុចនឹងទីតាំងខាងនោះហើយក៏មានរថយន្តមកBMW បាទបកខៀវដែលបិទសាលីបាទកម្ពុជា Mr. Tommy បាទមកបដោះបាទបន្ថែមទៀតបាទបដោះតកង់ចេញណាហើយត្រូវបានបងប្អូនជាប្រដកគាត់ឃើញហេតុការណ៍ហ្នឹងក៏គាត់ធ្វើការបដិញមកតាមបាទខ្វាត់ដើម្បីឲ្យខាងកម្លាំងសន្តិសុខបាទធ្វើការខ្វាត់តកង់បាទធ្វើបាទទៅតាមទេវវិធីច្បាប់ផងដែរបើជួយចាក់លេខគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខាងលើនេះផងដែរ រថយន្តដែលបកកនោះគឺជាប្រភេទរថយន្តម៉ាក BMW នេះគឺជាប្រភេតជារថយន្តដែលបដោះបើនៅតកងចេញទេហើយតកងនៅខាងក្នុងនៃរថយន្តឡើយណាប្រជាជនបាទហើយតាមការវិភាគគឺជាមនុស្សដែលមានបទលេងបាទដែលមានគេស្គាល់នៅខាងក្នុងបណ្ដាសង្គមផងដែរបាទ រថយន្តម៉ាក BMW នេះគឺជាប្រភេទរថយន្តម៉ាអឺដែលបេសាលីបាទអឺមីស្ទ័រតូមីបាទឥឡូវខាងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចបាទប្រកាសគាត់ទៅណាហើយឥឡូវយើងទៅទីតាំងដែលធ្វើការគាត់បាទនៅរថយន្តម៉ាLamborghiniបានពណ៌ក្រូចបាទជាប្រភេទរថយន្តម៉ាLamborghiniបាទពណ៌ក្រូច บ่ให้ឥឡូវនេះគឺខាងកម្លាំងសម្បត្តិកិច្ចរបស់ការខ្វាត់ស្នៃដោយបដោះបាទតកងចេញដែរមុននឹងហើយតកងនៅខាងក្នុងរថយន្តឡើយឥឡូវយើងទៅទីតាំងដែលធ្វើការរថយន្តម៉ាឡេមបូដែលគាត់ធ្វើការបើកចេញមកពីទីតាំងកន្លែងកើតហេតុហើយបើកមកទុកចោល នៅអសកតកម្មទី1ឥឡូវយើងចូលទៅទីតាំងដែលធ្វើការគាត់បាននៃរថយន្តឡានបូគីនីបាននៃរថយន្តBMW នេះតាមសុំបញ្ជាក់ណាប្រជាជនបាទជារថយន្តដែលបដោះបាននៅតកងរថយន្តចេញបាទហើយជារថយន្តដែលបដោះនៃតកងរថយន្តចេញទីហើយតាមការបញ្ជាក់មកគឺរថយន្តខាងលើបាទគឺបើកបដោយ បាទបារោះម្នាក់ដែលគាត់មានបាទដែលគេស្គាល់នៅខាងក្នុងសង្គមដែរបាទជាតាមការវិជ្ជាមកដូចជាប៉ាហ្វីដូបាទជាជនជាតិចិនដែលមកនៅបាទដែលគាត់មកនៅខ្មែរហ្នឹងគឺយូរឆ្នាំហើយក៏គាត់ចេះជាជនចេះបាទ តាមការវិភាគមកគឺជារថយន្តរបស់ប៉ាហ្វីដូបាទជាស្រីផងបាទរថយន្តម៉ាឡេមបូគីនីបាទពណ៌ទឹកក្រូចបាទប្រជាជនដែលរងការខូចខាតផ្នែកកាងខាងមុខរួមជាមួយនឹងកញ្ចក់ហើយបណ្ដាលឲ្យបរិមាណម្នាក់ដែលគាត់ធ្វើដំណើរដោយម៉ូតូត្រីមសាំងនឹងគឺស្លាប់បាត់បង់ជីវិតនេះប្រហែលជាគឺរថយន្តឡេមបូគីនីបាទពណ៌ទឹកក្រូចបាទជារថយន្តស្រីទំនើប ហើយក៏ជារថយន្តស្ពណ៌ផងដែរបាទស្រីរថយន្តហ្នឹងគឺទាបខ្លាំងមែនទែនបាទ
hay rồi dân BMW bà kêu chia chủng loại khối khác này ở dân Lamborghini bà rồi dân BMW muốn nắng cứ thưa ca khoát bà tờ ở tờ con rồi dân bà đây bà rồi dân Lamborghini Lamborghini này không được bà hay là thang cầm lan xem được kích bà này cả thang có bạc khăn phố san chơi bà có lúc cho mà đòn tăng thẳng lên đi phòng đáy hay thì tăng cái cả đấy cả thang nó cứ nên đằng ta mà đòn đừng phơi sáng phố rồi xí bà hàng lên này xa ở spin cắt xa đấy hơi để sẽ không là sẵn cắt bà không sẵn cắt cả cắt thì mỗi bạc khăn phố san chơi đi phục vụ hay bà rồi dồn nó dồn mà tục trao mà nó đang chụp nâng thì tăng thẳng lên đi hay có miên ở rồi dồn mà BMW bà bọc kêu bà mà kêu tiết đam bay ở bà đó trên đã bị xa lên ở Campuchia bà Mr. Mito bà chia tay bà Mr. Tommy bà ấy khang thấy ban khang cầm lái xe mà kết bà thực ra khoát ban đây hay bà rồi dân mạng Lamborghini bà bà rồi dân Lamborghini bà sử dụng nước làm tên hay mà tôi đã bảo cho nông cửa nó cứ đồng cao khuyên khám này khẳng cầu tạm cao bởi chế cứ bà cứ bốc bị khói bây giờ hắn đang bảo đó thì mình đã lời bảo đó là chìm chàm tối nó cứ bảo qua sạp bà nơi ta mà đòi đang play sang policy bà không sẽ cắt cả khát tìm mỗi căn phố sân chơi đi thì phải hai đôi chân nó cứ chia bà rồi cái luôn ở vì thời gian bốn rồi mà đòi đang nếp mà đông mà lại luôn bà anh ấy định chỉ bà lại luôn đúng nghĩa nè bà để sẽ không anh ấy thằng cắt trăm trái mũi nè bà ở sala sala lê bà này ở rồi nó cứ bẹt sala lê bà cầm chia f bà f f o bà vẫn muốn bay đam bà đây chưa sala lê bà này ở rồi Lamborghini bà sri tầm nếp thăm mây sờ lang đang mà đón rồi nè bà chơi nhìn bà còn bà bục bà chỉ môi nâng bà chúng mua những mặt tô và tìm sang mà đa loại bơm nét slap bằng chữ vật và Lamborghini thằng mày chơi đường tay mà đón anh em phải chuẩn tam ca một chiếc cứ ở nền đại bác bò rồi Lamborghini hàng lớn cứ chia và ở nền đại miền trung mua và đại cây score nó không còn ai cũng nái và cứ chia và tam cảm chia máu cứ chỉ pa video bà đại chỉ chân chuyện chân đại quạt đại anh đại thưa ở video bà vậy không ai bài làm ấy nè bà ấy ở rồi dân mà cương tiết đẹp mà đo lơ ở tập con rồi dân chơi nhá cứ ở rồi dân mà bị âm đạp dù bà có khiêu đẹp bẹ xa lê bà cảm chia đôi khi nhé ở đẹp cảm chia Mr. Batomi. Anh em Brahman khi ấy cứ ở trên sợi nó mà thay lang đây mà đón. Đây mà to nó cũng hay đang ở trên nó cứ nên đang tròn chúng nó đang tăng lại cái hai lõi. Bên đây ta mà đòi lấy sao phô xí không sao cả cả TV căn phố san cả cả TV mới mà căn phố san chơi đi thì không quên. Ở trên nó cứ nó là hôm mà đòi đang phải lại luôn luôn như là mà tăng chạy đi bay mà khăn mình chạy đi thì mình phải quên đây cứ thật khang của mà còn kết nhầm phần chiếc rốt cho con khinh hạt ca nó cứ bởi đây mà tam mà đó trang chúng nên thì tăng khả lời đi cổ phong đại ở khu nào về mặt bà chúng mình cả này khả lời ở cái dương này thuốc ca để bật thay mà tự lời cái hẹn bằng phố là bọc vật chiêu bật thay tiết mà chúng mình cả này khả lời đi phong đại.